Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀара къамел дош нах болчу нахе ду вай, нохчий, гӀалгӀай, массаьрга а, кхеташ болчаьрга. Орам бу-кх вай болчаьрга, кхечеран бала бацара. Вай дӀа жима само ца яхь, вай бала ца кхачахь, вай къам хӀаллакьхилла дӀадоккхуш ду мотт дӀабаккхарехула. И мостагӀийн Ӏалашо ю, вай царна кхин ойла ца еш, бежана хьесапе а дахана, дерриге а цӀена мел дерг къонахчалла а, цӀаналла а, маршо а йицйина, и гӀазкхийн мотт буьйцуш, царах тарделла, церан кицанаш а далош, наггахь бен вац нохчийн кица далош стаг, церан амале дирзина хьадогӀуш ду вай. Коьртаниг вай къоман мотт, къоман са дара. И вай хьоьжуш болчу хӀаллакбечарна вай ваьш гӀо деш ду. Уггар хьалха, вай уггар мерза, чуьра доьзал яла хьалха хӀун ду вай? И дешнаш хӀаллакдина вай. Мама олу вай, нана ца олу вай. Папа баха дуьйладелла вай. Вешех ваша ца олуш, гуттар а шаьш динца нисбелла бохуш берш, брат бохуш, сестра бохуш. Эхь ду иза, хӀай нах, хӀай. Ва гӀазкхи ма вац, хьайниг цхьа дош ала а везаш, хьуна чурка бохуш Ӏаш ма ву иза. Хьан яхь мичахь ю? Хьан лазам мичахь бу? Хьан къам дона лардан гӀертар, хьан къам дезар мичахь ду? Вай дайша ма чӀогӀа ларбинера хӀара мотт, хӀара къам, хӀара мохк, кхуьнан кхетам. ХӀара мотт хьалабаларе терра вай кхетам хьалаболу, хӀара вахьабахаре терра вай кхетам вахьабоьду. Вай хьекъал Ӏуьргдаьлла гайчу дахана, дуьненна тӀаьхьа а девлла, сийлахь мел дерг хьоьжуш дохкуш ду вай, оцу мостагӀчун луъург деш. Дина вай тахана дала тӀе когаш бетташ, диснарг хӀаллакдеш дохкуш вай. Яздеш дерг вовшийн гӀазкхийн маттахь яздо аша, хӀокху чухула а, оцу чухула а. Буьйцуш вовшийн гӀазкхийн мотт бу вай, кхин мича кхача деза вай? Оцул осал, цул ледара хӀума хӀун ду? Оцул доккха мостагӀалла хӀун ду ахь хьайн къоманна кхидӀа? Хьайн мотт ларбе, хьайн дин ларде тӀаккха. Хьайн гӀиллакх-оьздангалла ларде, оцу маттахь ма ду хьуна дерриге жовхӀар. Хьо дукха вахара, кегийчаьрга боху вай, кегий боцурш цхьаьна бу, и цамгар а кхетта, юхабовла ца кхеташ. Хьаьвда, хьаьвда хьерабевлла боьлхуш. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду. ДӀа жима сама а довлий, хьо мила ву хаий, хьайн орам дош хетий, хьайн ден да веза а везий. Цо лардинарг, цуьнан мотт, цуьнан оьздангалла, цуьнан гӀиллакх, цуьнан синкхетам денбан хӀунда ца гӀоьрту хьо? Хьайн къоман орцах вала хӀунда ца гӀоьрту вай массо а? Иштта, дехар ду шуьга. Сама а довлий, Ӏаддита и цамгар. Вон дӀовш ду иза вайн коча доьллина. Хьадовла цунах. Дош хета шайниг. Сий де шайчун. ВаллахӀи, хаза орам ма бу вай. Хаза мотт ма бу вай. Хаза оьздангалла ма ю вай. Хаза адамалла ма ду вайгахь. Дашо мотт ма бу вай, мотт. Само е вай. Юхадовлий вай, тоьар ма ду. Кхин дӀаваха меттиг яц вайн, Ӏин йистехь чу оьгуш ду вай. Кегийчарна Ӏамош берг хӀун мотт бу вай? Аьхкаш, оьхкуш, наггахь юкъа нохчийн дош Ӏуттуш, гӀазкхийн мотт буьйцуш. Папа, брат, сестра. Кхин мел ду уьш эзарнаш, эзарнаш кхидолу дешнаш, вай доллушехьа, вешанаш дешнаш, мотт хьоьжуш, къам хьоьжуш ду вай. Само е, кӀентий, йижарий, само е. Белжир вуй? Хьан мотт ду? Мила бала? Бохала аьлча, цхьа ялгӀи комплекс. Йоху движение хьайн дегден веана, я гӀангин арбелла, муха? Нах, цхьа хӀун бала бу, хьо ФСК-шна координатор тонуш е? Хьайн даг муха ден бац? Иштта ден тӀом бу ара, сайн луан. Из американский киношка хьажа, боевик? Ца хьажа. ШайтӀанаш веш вац. ТӀаккха Будённовский вар мунистр дийцан сон. Веш му бахаш тугӀан сон. Нах ма бахар. А беш юкъар хьазими вар. ДӀавала элира юкъар. Суька ала вахьам ца ваьхьа ца. Хьан дага чекх ма. ТӀом дӀа ма баьлла доккхар. Се хӀун йо жа? А вана палка. Чи дӀаяй. Мадина ю. Мадина ю? Дукха йо цу дайшу, Махмуд. Ран динуш нисвелла цига атом, муха нисвелла? ТӀаккха шарже, иза накъостий буй хьан цигахь иштта? Бераш, хьан доттагӀий, жимахь жин лелла? Сан накъостий кху суна гӀуллакх бу. Бу буй? Кхин накъостий бакъ бац. Бац. Дела реза хуьлда хьуна интервью елларна. Массарна. Дала везан Дела воккха Дела. Хьан даг ма боху дӀалелла. Шуьшинна. Декхар мила ву? Народ маленький, зато за ним стоит дух очень большой. Тот дух стоит за ним, который ещё не может понять этот мир, до чего может докатиться это всё. А если у него дух большой, то он в проигрыше не бывает. Тело можно убить, а дух его, он вечный будет. Сегодня такой момент настал в этом мире. Сегодня это единственный наш момент. Вот когда ты в обрыв падаешь, вот тело твоё висит над обрывом, и волос держит твоё всё тело, чтоб ты туда не упал. Если мы щас вспомним, что это Кавказ, что мы одно, один отец Кавказ, и мы его дети, этот волос станет как булат крепкий будет. И мы спасём себя. Если мы вот так разбежимся, этот волос порвётся, этот волос. И гибель наша настала. يا بني، يا بني، يا سنا في مقلتي، أنت أولى في الحشا من مهجتي، من ناظري، تسعد القلب الشجي. أنا أفديك بروحي وبأغلى ما لدي.